Zapraszam na film mabicom.pl. Witam na kanale Mabicom. Dziś mam dla Was następny filmik z podstawami szydełkowania z Mabicom. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać półsłupek nawinięty, oczko łańcuszka, oczko ścisłe, słupek oraz słupek podwójny i potrójny. Czyli tak naprawdę większość figur, które używamy w szydełkowaniu. Zaczynamy od półsłupka. Ja tu już mam przygotowany fragment robótki. Żeby wykonać półsłupek, wbijamy się w robótkę i zobaczcie, tutaj mamy dwa oczka. Wbijamy się pod te dwa oczka, koniecznie pod dwa, przeciągamy nitkę, mamy dwie pętelki na szydełku, nabieramy znowu nitkę i przeciągamy przez te dwie pętelki. W ten sposób stworzyliśmy półsłupek. Czyli wbijamy się w oczko, które mamy w poprzednim rzędzie, pod dwie pętelki, nabieramy nitkę na szydełko, przeciągamy, mamy teraz dwa oczka na szydełku, nabieramy znów i przeciągamy przez te dwie pętelki i stworzył nam się półsłupek. Jeszcze raz pokażę. Wbijamy się pod dwie pętelki, czyli przez całe oczko, przeciągamy nitkę, mamy dwa oczka na szydełku, nabieramy nitkę na szydełko i przeciągamy przez te dwie pętelki. I w ten sposób powstaje nam półsłupek. Półsłupki, jak już wiecie, najczęściej używamy w maskotkach, gdzie tak naprawdę praktycznie całą maskotkę wykonujemy właśnie półsłupkami. Teraz przejdziemy do półsłupka nawiniętego. Półsłupek nawinięty to ma oznaczenie HDC, jeśli chodzi o angielskie napisy, z których ja zazwyczaj korzystam. I jest to tak zwany półsłupek nawinięty bądź półsłupek z narzutem. Jak go wykonujemy? Najpierw nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w oczko kolejne, oczywiście pod dwiema niteczkami, nabieramy nitkę znowu na szydełko i teraz mamy trzy oczka na szydełku, nabieramy znowu nitkę i przeciągamy przez wszystkie trzy. I jak możecie zauważyć, ten półsłupek nawinięty jest wyższy niż zwykły półsłupek. Dzięki temu, że mamy jeszcze tą trzecią nitkę. Czyli ten półsłupek nawinięty jest tak naprawdę takim tworem pomiędzy półsłupkiem a słupkiem. Dalej, jeszcze raz. Nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w oczko, nabieramy nitkę na szydełko, przeciągamy, mamy trzy nitki na szydełku, nabieramy kolejny raz i przeciągamy przez wszystkie trzy oczka. I w ten sposób mamy kolejny półsłupek nawinięty. Jeszcze raz. Nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w kolejne oczko, nabieramy nitkę na szydełko i przeciągamy. Otrzymujemy trzy nitki na szydełku, nabieramy nitkę kolejny raz i przeciągamy przez wszystkie trzy oczka. I otrzymujemy kolejny półsłupek nawinięty. Teraz przejdziemy do słupka. Aby wykonać słupek w oznaczeniach angielskich ma oznaczenie DC, a w oznaczeniu polskim zazwyczaj się pisze tylko SYły, czyli skrót od słówka słupek. Aby go wykonać,
Początek jest taki sam jak w półsłupku nawiniętym, czyli nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w oczko, nabieramy nitkę na szydełko i przeciągamy. I także otrzymujemy teraz 3 oczka na szydełku. I aby wykonać słupek, nabieramy nitkę na szydełko i przerabiamy najpierw tylko przez te 2 pętelki. Czyli przeciągamy przez te 2 oczka i znowu zostają nam 2 oczka na szydełku. Nabieramy kolejny raz i przeciągamy przez te pozostałe 2 oczka. I słupek wtedy wygląda następująco. Tu obok mamy ten półsłupek nawinięty. Zobaczcie, jaka jest różnica wielkości. Natomiast tutaj mamy sam półsłupek. Czyli można powiedzieć, że słupek jest dwukrotnie wyższy niż półsłupek. Jeszcze raz. Zaczynamy od nabrania nitki na szydełko. Wbijamy się w oczko. Nabieramy nitkę na szydełko i przeciągamy pod oczkiem. Nabieramy nitkę na szydełko, przeciągamy przez 2 oczka. Nabieramy nitkę jeszcze raz i przeciągamy przez 2 kolejne oczka. I jeszcze raz nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w oczko, nabieramy nitkę na szydełko, przeciągamy, mamy 3 oczka na szydełku, nabieramy nitkę, przeciągamy przez 2 pętelki, zostawiając 2 na szydełku, nabieramy kolejny raz i przeciągamy przez ostatnie 2. I w ten sposób mamy słupek. Teraz jak wykonać słupek podwójnie nawinięty? Tu będzie analogicznie tak jak wykonywaliśmy słupek. Jak chcemy mieć słupek podwójnie nawinięty, to tak jak nazwa wskazuje, nabieramy podwójnie, czyli 2 razy owijamy tą nitkę wokół szydełka, wbijamy się w oczko, nabieramy i przeciągamy. I teraz mamy 4 oczka na szydełku. Będziemy przerabiać po 2 oczka za każdym razem. Czyli nabieramy nitkę, przerabiamy przez 2 pierwsze oczka, zostają nam 3, nabieramy kolejny raz, przerabiamy przez 2 oczka, zostają nam 2 oczka i nabieramy ostatni raz, przerabiamy przez 2 ostatnie oczka i mamy słupek podwójnie nawinięty. I jeszcze raz pokażę, nabieramy dwukrotnie, wbijamy się w oczko, nabieramy nitkę, przeciągamy i teraz nabieramy nitkę i każdorazowo przerabiamy tylko przez 2 oczka. Czyli nabieramy nitkę przez 2 oczka, nabieramy nitkę i przez 2. I w ten sposób stworzyliśmy słupek podwójnie nawinięty. I zobaczcie, jaka jest różnica między słupkiem podwójnie nawiniętym a półsłupkiem, który mieliśmy tutaj na samym początku. Teraz przejdziemy do oczka łańcuszka. Jak wykonać oczko łańcuszka? Oczko łańcuszka to nic innego jak przeciągnięcie nitki przez nasze istniejące oczko. Czyli nabieramy nitkę na szydełko i przeciągamy przez istniejące oczko. Jeszcze raz. Nabieramy nitkę na szydełko, przeciągamy i mamy wykonane oczko łańcuszka. Teraz przejdziemy do oczka ścisłego. Aby wykonać oczko ścisłe, musimy wbić się w dane oczko, oczywiście pod 2 pętelki, nabieramy nitkę, przeciągamy tą nitkę i teraz tą samą nitkę musimy przeciągnąć przez istniejące tu już oczko na szydełku, czyli ciągniemy tą nitkę jeszcze przez to oczko, które tutaj było i w ten sposób stworzyliśmy oczko ścisłe. Jeszcze raz, wbijamy się w oczko, przeciągamy nitkę,
mamy dwie nitki na szydełku i tą drugą nitką przeciągamy pod tą pierwszą. W ten sposób mamy oczko ścisłe. I jeszcze raz pokażę. Wbijamy się w oczko, nabieramy nitkę i przeciągamy. I teraz tym drugim oczkiem przeciągamy pod tym pierwszym. I otrzymujemy oczko ścisłe. Mam nadzieję, że filmik z półsłupkami i słupkami był pomocny. Zapraszam do obejrzenia kolejnej części podstaw szydełkowania z Mabiką, gdzie pokażę, jak wykonać zwiększenie i zmniejszenie. Pozdrawiam, Martyna z Mabiką.